Dí riomh agus bhfuair míle fáilteach don chaint seo. Inniuh táid chun a labhart faoi tospantas nua atá tar éis oscailí seo Gallery Náisiúnta na hÉireann dar bhean Créatúir na Cartlainne. Agus is tospanta i léireann stoig cin an cheannahí ag alíntóirí do hanahí, so cébí petí nó patí nó béidir anahí fiáin freisin, Tá sé ar fód le feicáil an tospanta seo i leabhar sketchy, letracha agus fiú nisce na freisin. So sin cóvédaí ná Marie Lynch agus tá Marie an seo an dhéanachlinn chun an chaint seo thuirt. Agus is ó bhheachán ónad staidir na héan álí na héan an cheartlann sin atá a tháinig na Harry ón léon tospantas seo. So tá is tospantas a chur cis áhas ceapan ar chóirtúirí spráil le gatainna beidir anahí nó tá gatainna rochéar an anahí is fearló agus is cis inspiráide cheapan freisin do alíntóirí eile a bheith síach go beidir anahí a Harint. So chun sa barlam nus cuide a thuirtnis de Marie an chaint seo a thuirt. So Marie? Gur mé le mágad cuiomháin tá chun me sleán an a roiint inis. Okay. So tá áhas ar an bheith ag leir aniu faoin tá spántas nu is seo Créatúir na Cartlainne a doscail le déanaí sa gallery. So tá spántas seo mar dúirt chuomháin tá déanaimiid ceiliúra ar an gádribh atá gin le hanmhathe mar ábhar áthis scrín aontas sppraigtha agus comhlúidir. Tágan is éthir gach éir sa spántas seo mar dúirt chuomháin ó Cartlainne alína éireannaí an gallery atá lonathe san ionad an staidir alí na hÉireann. So feicimid créatúir vídeacha beigh alta agus na patí is ansalinn sa Cartlainne atá degan á faoi cheilt i leabhar sketchála agus i litreacha maisithe. Freisin tá léargas ar le ar fáil sa Cartlainne ar mó na oibre na halíntóirí ó thaobh mar hampla pictiúr óbhuacháin isce gatha feicimid ar clé ar dheis agus ábhar trí thoiseach ar nós maquettes agus mion saolacha don dealmhóireacht. Agus tuis gur Ghaeilge mé, bhí sim agam tá spántas gá theangach a dhéanamh leis na Cartlainne. In áit bheith ag smaoine faoin Ghaeilge ó thaobh an aistriúcháin amháin, bhí mé ag géirí go mbeadh an Ghaeilge lornach i gconceap an tá spántas é féin. Thug mé faoi dara an léargas sa bhreis atá sa Ghaeilge ar an nasc atá agam na hanmhathe. Cuirtear críonacht agus seanachas sanúil le focail granmhar agus olivreacha danmhí ar nós bearthóir, tail-chewing animal, clúsachán, long-eared animal, mothálachán, thick-coated animal, nó beidir críothóir animal sure-footed on boggy ground, sketchbooks, easily startled animal. So focail Ghaeilge nach raibh eolas ar bith agamsa ar thu ribh seo. Agus a Ghaeilge is minic atá rogha mór focail éagsúla in úsáid áit nach bhfuil ach focail amháin ar fáil sa bhéarla. Má tá leabhar meanachán meán léite agah, is tóga go mbeidh eolas agah ar neart smaointí sa spántas ó thaobh Severus agus Star an teanga. So tugad neart focail eile léargas dún ar an grán tá sa Ghaeilge agus freisin trithe tuairisciúil an teanga. Mar hampla gráineog trá, beach hedgehog, scíán láthair, leatherwing nó smugglerón seal snot. So is seanscoil ana go bhar na focail seo already. Tá sí hana féin tá sí granmhar agus bríomhar. So nucht den focail coitianta agus focail atá lice in nearmad agin caidrimh spríúil, báil agus géir chúiseach le hanmhathe, caidrimh a léirítar go soléir a ríist agus a ríist eile i Cartlainne alíntóirí chomá. Díríonn an tá spántas freisin dar nuí ar seanachal na Ghaeilge a hagan an mélidas agus atá lán le críonacht grán agus íomhána danmhathe. Léirítar sa tá spántas 8 téimi éagsúla ó anmhathe zú agus feitheadí bídeacha go madrií chatt agus anmhathe fiána. Tá na téimi seo curtha le láthair sa tá spántas le seanachal éagsúla a bhaineann le gach téima. So inis tréis dom an cheannachap an tá spántas a bhíonú díobh, tá sé in an díú isteach ar na saothair iad hain.
ach sulla dus iad ba bhfuil am mearú díobh go bhfuil ceithre rothlú nó babhta I gceist leis an taspántas, agus ba gach babhta ar thuspáint ar feadh ceithre. An cúis atá le seo ná na saothar fápéir a chuimhnú an solas, agus freisin an méid is mód an bhallúcháin a chur I láthair agus gur féidir linn. Mar sin, tuisciúil an chud is mó, tuisciúil annach chud saothar simúla ar fáil dún sa Cartlainne, ba me léirt aniu faoi saothar don chud is mó an géad rothlú na babhta den taspántas. Ach freisin luithí mé cúpla saothar eile a bhaineann le babhtaí níos déanaí, agus nachhfuil ar thuspáint go fóg. Mar sin bhfuil díobh teacht arás a rís I rinne bliana chun is saothar nua eáil I rith an taspántas. An éis tuisgur taspántas Cartlainne atá gceist, tá ag tosnú le litricha maisithe. Ar dús tá William Orpin agan. Aontóir a bháisigh a litricha go fíormhinnic, rud a thug an eolas dún ar faoine farsantacht agus an tuiscint an ghran a bhí aige. Rugach Orpin istí Lorcan, a chonaic sé chun cín in London mar aontóir mór le rá. Bhí clú agus cáil air as ucht a chuid portrádaí go háirithe. Sa tréimhse 1902 go 1914, bhún sé sa Scoil Ealaíne the Dublin Metropolitan School of Art, nó NCAD inniu. Ba bhinnic a scríobh sé a bhaile chuig go winter is ásanna, ag déanamh cur síos ar an saoil a bhí agus a chathair, agus líonn sé formhór dá litricha le sketchy granmhara. Agus cínte go na sketchy is saolaíoch agus is éagsúla, dírithe ar iníonacha Mary ar a thug sé Bunny agus Christine ar a thug sé Kit. So mar hampla, osclaíonn an litter seo, my dearest wife, this is a picture of a snail for Bunny and this one of a slug for Kit. Leanann sé arrive an sin ag Caint faoi ábhar sách le dránach ar nós cuasaí cáin comisiún portráide agus cluichí le dóige. Níl aon míniú tócha dún donna seilide sa litter. Agus is léir nach raibh a gceist in áiríre ach bailach dó sprí a bheith aige lena iníonacha fád is a bhí sé thar lear. Agus tuairthaíimiid faoi dara go bhfuil na litricha máise sa Cartlainne díortha go minic ar fóistí. Tá an ceann seo scríofa ag Thomas Bodkin chuig an neocht Nora Robinson. Agus bhí Bodkin ina starí agus ina critic ealaíne, bhí sé mar stúrthóir an Gallery náisiúnta an seo idir 1927 agus 1935, agus freisin bhí sé an ealaíontóir é hain le sim faoi le aige I Victorí Uisce. So sa litir seo déanann Bodkin cur síos ar gá achtra aisteacha a bhaineann le hanmhathe. Sa céad achtra, mar eicimid ar clé, fecinn Bodkin gá elephant ildáta ag siúil síos an stráid ag brathnú tríd foiinneog na siopaí. Agus sa dara achtra fecinn sé drám anmhathe ag súla balathe le chéile ar an mala ag buna chuirdaín. Is litir grábhar agus glóte atá ann. Is scéalaíocht atá gceist in áiríre, agus is léir go chuir sé iireacht agus ama isteach sa litir seo chun é an bháisiú leis na uisceadatha seo a tharraingt agus féintá do nacht nóra. Tugann neart litricha eile léirgas ionach simúil dún ar ó thaobh móna oibre na halaíontóirí. Sa Cartlainne. Scríobh Walter Osborne an litir seo I rith thuras paintála is sásanna in 1884, nuair a bhí sé 25 bliain d'aois. Sa litir chuige athair, déanann sé cur síos ar an Victor atá ar siúlaige. Agus buine na cur síos leis an baintéireacht dar bhanam Feeding the Chickens, saothar mór le rá de chuid Osborne atá aniu malúcháin príomhádach. Sa litir, luann sé neart deacrachtaí a bheith aige, go háirtha I léirú na sicíní, atá an dachar le féinteáil dar leis. Cé go bhfuil an pictiúr le críochnathe ag an am, is léir an sketche sa litir nach athraíonn sé mórán chun an saothar críochnathe bhaint amach. An athraí chun is mó atá le feiceáil idir an dá cheann, ná go bhfuil an fear ina híos a cúra imethe sa saothar críochnathe. Sa céad litir eile, tá Barry Cook an ealaíontóir ag leart faoine tionscúil comhaibríoch leis Ted Hughes an fila dar bhanam The Great Irish Pike. Tá an nádúir lornach is stíl expressioníoch Cook.
Ina séhir farsanta bhí anna him agus an íscrocht, agus in éanacht lena alíonn rinne sé annach chud íscrocht nuair bhí sé ag taistil timpeall an domhan go tíortha nos Mexico, an Afraic Theas, an Nua-Shéalainn agus Cuba. Bhí an sim ceann céine san íscrocht ag a chuirde na fillí Séamus Heaney agus Ted Hughes. Agus is méid go neachigh na fillí seo ag íscrocht timpeall na hÉireann le cook. Agus tharna blianta d'arbaigh siad ar tionscadal comhaibríocha éagsúla. Tá is againn gur chruthigh cook breis is 100 saothar ealaíonna a bhí spráice ag scríbhneoireacht agus filíocht Hughes agus Heaney. Mar hampla, rinne sé sreat bunathe ar dáanta Pertig Heaney, Heaney's Bog Poems, agus freisin an sreat litograph The Great Irish Pike le Hughes, a bhí fáilte in 1982. Agus sa litir seo chuig an critic Americánach, an ballahor ealaíon agus fille Jack Sweeney, agus a bhean céine an bélideasúir Moira MacNeil, luain Cook an tionscadal seo le Hughes, ag scríb, "It's a wonderful poem, and I think," oh sorry, Tony, I'm a real toppy. Let me down on. "It's a wonderful poem, and I think a strong set of lithographs. Ted found a super master printer living in Devon, so I did them over there. I drew and then Ted wrote lines on each plate. If this proves successful, perhaps we'll do a great Irish elk." Taobh leis an litir tá sketche beag topi ag léiriú an éasc seo an pike nó lús sa Ghaeilge, tá a céiliúir ag sa tionscadal seo le Ted Hughes. Now, ní ba ina le clistáil go bhfuil neart patí le feiscint sa Cartlainne, i Cartlainne Alíntóirí. Tá an greengrass seo, sa greengrass seo feicimid an madra hooligan nó hoolí ar lach faoineoga sa seomra ina bhfuil Jack B. Yeats ag obair. Agus is léir an Cartlainne gur ghail an láidir ag Jack lena wadra. Mar hampla tá leabhar sketchála Jack lán le sketchy agsúla de hoolí, ina chola nó ag sugra mar hampla. Tá siad tharbh glóite agus chuann siad a gcuimhne dom an camera lán le greengraphna de fataí eicimid go minic sa látá nuain ar gohan. I leabhar sketcháil a bhain bhí Jack ag cruthú abitéir nó alphabet le hoolí ag léirú gach litir, so tá P agén an seo ar clé, an litir P, agus is léir go fánn ar hoolí bricfásta Cotty a blasa, so ban chéile Jack Cotty. Hooligan the pointer acting in a pointed manner when someone else is having breakfast. So tá breis is gáchéad leabhar sketchála beaga le Jack sa Cartlainne. Agus is léir gur thóg an Alíntóir leabhar beag sketchála leis gach áit chun sketchála ghéanamh ein amar bit fi rudder bit agus sé haar timpeall dó. Befuin si inspiráide iad na sketchy dá féinteocht, fiú blianta tar éis dó na sketchy a ghlacha. Is sais díalann a bhí antú, a léiríonn dún céird fuile a bhí ar siú le an Alíntóir agus na cathab aimsire agsúla a bhí aige. Mar hampla an circus, áta agus sé an couple seo leis an gruig fada, agus bhí anna sim ag a freisin a bheith cruthú báid beaga na toy boats, no model boats, mar ectar ag snábhar an isce sa sketche eile an seo le slua lácha mar lucht féchanna aige. Is léir das é seo de farsantach Jack agus an tuiscint an granna bhí aige. Is even lomsach go thuirtha an sketche sa lóir de cearc ag brathnú ar a scáil sa gline nó fuinneog beidir leis an tedal Alice Through the Looking Glass. Agus bhí angrá ag Alíntóir eile Stephen McKenna do bhadra dar bhean an bran. Taistil McKenna ar fud na huirpa, agus bhí anna him aige is sean saothar clasicach, sean bháistir na huirpa agus miota seolaíocht na huirpa, agus feictar tionchar na hábhar seo ar a chuid ealaíonna. Rugach é I London, ach bhí nasc teaghlach aige le hÉireann agus bálas a bhí sé na coní I gunda Cathairleach, thosaigh sé ag paintáil cos ann an Barrow, the Barrow River. I 2006, dáil sig McKenna agus an file Spánach Maria Vella leabhar máisithe leis an tedal de Côte de Bran. Is leabhar gá theanga atá ann, scríofa ar dús is Spáis ag Maria agus an sin astrathe go béarla.
Is sais ód bhíotasóíoch é an leabhar do bhadra McKenna, ach freisin is céileora é de féintéireacht McKenna, agus ar an gcórdas a bhí ann idir an ealaíontóireacht san filleadh. Tá dréacht ar le I gceist le scríbnóireacht bheile. An léironn dún domhan an ealaíontóireacht san madra, ag tóireacht ar féileachán agus ar inspráid ar chosán tarraingthe an bharú. Is rá lonrach isce gatha crutha den leabhar, éiríonn leis an ealaíontóir mórgacht agus áilleacht cordúil brean a chur in uail dún. In éonach leis na hain na féileachán, na beithig agus na hanmhaithe fiáin agsúla coiseáin. Aráiglenis chun brathnú ar líneachtaí an ealaíontóir Nancy Wynne Jones, agus ba as an ratan bheag I Nancy chaisí neart ama I Cornwall is Sásanna, agus an sin níos déine in éireann tar éistí an dealbhór éireannach Conor Fallon a fósa. Bhí cáilearthaí as ucht a rairc na tíortha go háirithe. Ag feictar freisin neart portrádaí de Patty ina Cartlainne. Rinne sí an péintéireacht den chot dar bheanna mop I 1950 gá bliain tar éistí bugadh go St. Ives I Cornwall. Rinne sí tréáil leis an ealaíontóir Peter Lanyon, agus bhfuil Lanyon d'ealaíontóirí péintéireacht, teibí agus expressioníocha dhéanamh nó abstract expressionism as béarla. Feictar tionchar Lanyon go géir le maith an chot. Picture atá lán le fuinneamh fiáin nabh déine. Níl an spás léirthe go soléir ag an ealaíontóir sa féintéireacht seo, agus mar sin, tuigeamid gur domhan an chacht atá le feiceáil, domhan nach féidir linn riamh tuiscint geart nó gabhadh isteach. Agus is minic a eicimid sa Cartlainne freisin na ealaíontóirí ag tuairt cuairt ar an zoo. Ar nós san sráft bocht seo le Yeats atá ag géirí briscia ithe an talamh ach tá deacrochtaí aige tuis na chusaí fada agus an mhuineál fada atá aige. Agus freisin rinne Barry Cook srá líneachtaí tapaí de lón agus muncaithe sa zoo mar feicimid an seo. Ach na sketchy zoo gur frear lomsa sa Cartlainne ná sketchy Anne Yeats. Ealaíontóir a bhí fíor chumasach agus dar nua a bhí mar inning W.B. Yeats. Thug Anne agus a bháthair Georgie cuairt go minic ar zoo baile átha clia. Áit a nearna Anne annach chuid sketchy d'anmhaithe agsúla. Tá sais iompríocht an duine I gceist sa bhealach a tharraing sí na hanmhaithe sa zoo. Agus cosúla na Uncle Jack tá agna ghéir agus grin aici, le sketchy bríomhar ar nós an gé ag rit tar éis an bear mór go háirithe. D'úsáid an na sketchy seo mar faoin sí inspiráide dó tions go dul tábhachtach a níos déanaí ar nós an mór fictúr ildata don bíalin the Unicorn I maiá clia I 1946. Agus is dócha gur úsáid sí na sketchy a ríist, agus ag forbairt a máisiúcháin don leabhar póistí The Animal's Breakfast le Brian Guinness I 1950. Agus anis bhuailm leirt faoi trí Cartlainne trí dealbhór ar le. Ar dús Deborah Brown, dealbhór a Cúisceart na HÉireann, a dhearna an dealb mór I mé feirste cuirí ar an móthir Oisín Kelly a dhearna an dealb de Jim Larkin ar Shráidí Chonal agus freisin Clán Lír ar Ghearnóg Parnell. Agus an sin Conor Fallon far chéile le Nancy Wynne Jones a bhí ceandas na dealbhóirí de anmhaithe is cáiliú le sa tír. Tá a cuid dealbha le feiscint timpeall na tíre mar hampla I campus UCD agus UCC. So ar dús tá Deborah Brown, Agin, rugach sí I mé feirste agus rinne sí stadair an ealaín I maiá clia agus I borras. Daimsigh sí clú agus cáilir dús le péintéireacht teibí nó abstract painting. A char ama thosaigh sí ag fiosrú saothar trí thoiseach. Ag obair ar dús le ábhar solúbacht ar nós shrang agus papar maché mar eicimid leis an gabhar dó ar dheis atá sa spáintas. Cé gur éag sí ar na dealbh fiáalta seo mar saothar críochnaithe, thuig siad ar réir chéile gur é deacrochtaí practicúil ag buint leis na hábhar neamhbún a bhíon úsáid aici. Agus bhíorthaí na saothar sa bhriste seo a aistriú go dealbh craobha a bhí I bhád níos búna dar nói, so bronze.
Anmhaithe don cuid is mó a bhí ina deabha craobha. Gabhar cuéirí nó beithigh ar bhéad nó dúrtha ag an ná, so life-size deabhracht. An tríú deabh a dhearna sí sa bhean nua seo ná an gabhar Johann. Pata an tréad lí áitiúil le airce iontacha a chur agla ar chóirteoirí, cé go raibh sé an cordúil in áíire agus nach raibh a lurg aige ach mil seán na hithe. Cruthaigh Brown an deabh seo, cruthaigh Brown an deabh seo tar éis do Johann básáil, agus mar sin is 6 deabh cuimhnúcháin atá i gceist leis an saothar seo atá lonathe i Ghaeilge in Ghaeilge i Gunda Antrim. D'oibrigh an deabhmhór ó sin Kelly le neart meán éagsúla, aimid, cloch, potaireacht, iarrainn, múnla agus straen. I 1964 fuair sé post Port aimsirtha le Kilkenny Design Workshops nó Cartlainne Dara Kilkenny. Besáis aontóir chonatha bhí an sin, agus thahann sé go mór leis bheith obair is na Cartlainne éagsúla i miotalóireacht textílí agus críadóireacht. Bhí tóir mór ar an sra éin ceramic ar le. Bhí tóir mór ar sra éin ceramic i siúpa Kilkenny Design ag an am. Ní raibh siad ro costasach agus bhí tréthe agus pársantach ar le i gach ceanál éin éagsúil mar eicimid leis na trí lacha sa taspóntas. Agus tá isagan go raibh sim mór sa Ghaeilge aige. D'aistrigh sé anam ó Austin go uisín, agus dhear sé freisin sra álinn éadach suchí le seanachil orthu ar nós aithníonn círeadh eile agus is ar a tháina féin a déanann an chat crónán, so tá greengrafna dus na éadach suchí ar an sleamhnán. Ach tá bronar marrá nachhfuil samplaí don sra seo le feiceáil go fós a Cartlainne agus mar sin níl sé sa taspóntas bhrálam iad seo eáil sa fíorsaoil. So feicimid an seo ábhar óbhuachán do deabh mór droling taspig nó grasshopper a bhí i monscoil Tyrone. Arís feimid léargas ón Gartlainne ar bhó oibre an aontóir agus ag ferbert a chuid sníntaí an seo. Na ní ceapan go bhfuil an deabh se lonathe sa siomh céine a thuile ag an bonsol a leir mé leis an scóil agus is cuoin le muintear an háit a póistí ag drapa ar an deabh seo ach neadidir cá bhfuil sé i lonathe nniu. A raig in inis go Conor Fallon, aontóir rugach ar ferm i Gunda le Gormán, bhí sim aige i gcónaí in Anmhaithe. D'oibrigh sé i mó cúbach ag tosú le sketchy cuaramach agus géir chúiseach d'Anmhaithe, agus an sin ag géirú sonraí de réir chéile i dro saothar tebi. Dúsáid sé na sketchy seo chun maquetteanna tríthoiseach a crochú le stáplaí agus cartlainne nó fápéir. An sin dúsáid sé na maquettes céine chun an saothar a aistriú go miotal éagsúil sa deabh críochnatha. Agus mar sin, cé go bhfuil cuma simplí agus uaireantasach tebi ar na deabha, d'éirigh le Fallon tréithe agus iompríoch na hainmhithe éagsúil a chuirniúil sa bhealach seo. Agus tuis gur Ryan Leirlin agus Cartlainne a mise, bhálam a léirú cúpla leir uthúla atá sa taspóntas comá. Ar nós leir aontóirí feictar mar hampla ceann ar cléan ar dheis an seo le Basil Racoxi an Cage en Liberté. Agus freisin sean leir nó agrán teoranta nó beidir an céad agrán ar nós brushworks an seo le Elizabeth Corbett Yates. So bhí Elizabeth Candace na Drífóracha Yates cáúla a bhainigh dúnímar agus cúla na cóirgrúpaí alíonna agus céirdíochta tháinig chun cinn i rith an abhiochan Celtach. Ag tús an fihuis. Ach ar dús ag deir an éhuisteag, dáisigh sí ceithre lámh leir paintála idir 86 agus 900. The brushwork studies of flowers, fruit, and animals for teachers and advanced students an dara leabhar sa sra. Bhíonseoir Yates agus tá an lámh leabhar bunathe ar an taithí bhíochaí ag múna páistí óga. Tá a picturí álanna de aon féilechán agus bacha curtha i láthair taobh lena teoranta paintála, a bhí éasca le tuiscint do scoláirí óga.
Bhí anna tóir ar na leabhar seo go háir him as múntóirí, agus dairigh lé airgid mai a ile ó na leabhar peintála. Agus inis an cean déarnach inniu ná an séthir déarnach ná Birds of Paradise leis an alíntóir Justin Larkin. Agus seo slug beag as béarla heol Justin chum le déine. Leabhar alíntóra tá a gceist a bhaineann leis an dabhainn nádúrtha agus an barna atá ag fós idir daoine agus an nádúr mór thimpeall airn. Cuireann sé b'fhéidir leabhar stair an dúlra nó bithóíochta i gcuimhne dún, ach tá cuma aisteach air ó thaobh na dahanna lonrach mí nádúrtha. Mearann sé dún gur tháinig ré an taiscéalaochta agus na sean leabhar stair an dúlra chun cinn, díreach ag an chéine gur thosaíomar ag scriosadh an nádúr agus gnáthóg anmhaithe timpeall an domhan. Agus mar sin, bhfuil a críochnú leis an ggóthróir atá le feiceás a taspántas seo idir an Ghaeilge atá againn le teangacha agus le hainmhaithe. Agus freisin an dúlgus atá airn an dá ceann a chaomhnú a chusant agus go háirithe a céiliúra. Le Créatúir na Cartlainne, scailtear siar paca anmhaithe faoi cheilt, ó Cartlainne alína éireannaí an Ghailge agus an bhoclóir Ghaeilge araon. Tásúla go mar sin go gcuireann an taspánta seo i gcuimhne dún ar deanga ceolmhar, bríomhar agus tuairisciúil a chaomhnú, agus seanscúil deis ann teacht ar bailí nua le marachtáil taobh le taobh lenar go Créatúir. Gur míle mágah. Gur míle mágad tain, Marie agus anna simú ar fád, agus tá se go deasa eáil ghfuil bailachéin ag locht na Ghaeilge chuirsíos ar chuid anmhí. Rud a bhí tá smáilm faoin taspántas seo nar a hiúlann tú riad siúmar ná ghfuil balla mór a chuirint a léirann na seannocail agus ceap gúil te sin an spéisiúil mar ghfuil glór ólas na seannocail sin faoi an sean síl agus a chuí leabhar daoine agus Ra inrad haine le tain ó ra seannocail a bhear leat. Ceisrá. Ra mé arás chuig tús an na sleanán chun brethnú siar ina cíine scairlam. Ceapan an cean beidir siúil an cáta ag an buisín tá an cean sin an glótar. Just na híomhána sin an rud tá íomhána álainn i gceist leis na seannacail a scoilge, agus ní féidir leat é sin rilí astrú go béirle, le níl an béirle leis an Ghaeilge ar churbe, níl an severus céine ann. Ceap mé is fiú beidir an béirle chur an ballón go mé níos éasca iad an Ghaeilge a thuiscint dó siúd nachhfuil aithneachú ar na seannacail ach tá rud ag an speisialta faoin na seannacail a scoilge. Táíonn ní roinnig mé ar dhearra ach táíonn ceann atá in úsáid ag sin cheí ag an freisin is faoi chat freisin ach an ceann is ar a thun féin a ggéanaan an chat crónán. Agus a ceann eile álann le faoin chat freisin an dulchas tríthúla an chat an ceann sin go hálann freisin. So bhíon neart rana agam ó thaobh na seannacail agsúla. Tá sé a beidir just tanní an chat mar sin na cíine steirlumm. Ná tá sé go hálainne deáil agus just de chur anúil don fphobal go bhfuil beidir nach daine nach chfuil daine go beidir th lear nach thula faoi seannach le riamhánna go bhfuil an sort tradiisiún seo hain inéidirn. Cínte. So Marie gur míle mágad a bheith an seo chun an chaint seo thuirt agus tásúlam gur go daine se libh Somáile agus gogur se beidir go dúcha sé beisteach an tasmantas álinn seo ceall. Gur míle mágaí? Gur míle mágad chuomh an. Slán.